sosok yang tersesat itu, mereka kan, aduh, lu pipis. Kan lagi batuk. Terus juga pernah tuh batuk pipis. Kayak dulu nggak? Jadi apa namanya, mereka yang tersesat itu. Oh, karena bunuh diri juga. Ya, jadi mereka yang tersesat itu memang kadang-kadang akan semakin lama mereka di sana, sejatinya akan pelan-pelan terkikis. Biasanya kalau misalnya kita ketemu yang kita nanya namanya, dia nggak selalu ingat. Ya karena udah banyak yang